Sisimiuni GUX-imi ilinniartut isiginnaartitsineq sammineranni innuttaasunut isiginnaagassiortut pulaartorissavagut, taassumalu kingorna arnaqatinoortarneq anguteqatinoortarnerlu aamma sammiumaarlutigu. Tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. 3. G-mi ilinniartut isiginnaagassiorlutik ulapileruttortut tamassami pulaartoraagut, tassanilu Nunatta Isiginnaartitsisarfianniit ilinniartereerlutik tassa ulapipput Rosa, Najakkuluk, Nuka Ortulu, tamassi tamassa. Qujan. Qujan. Rosa, ilinni aallarteriarutta, tassa illit Nunatta Isiginnaartitsisarfianninngaanneerputit ilaa, taavalu inuit amerlasuut tarisiatut ilisimavaat. Unaana isiginnaagassiaq sumununa tunngasoq? Tassa sammitikkusussimavakka qanga pisimasumik, ullutsinni pisimasumik, taavalu siumut isigutta 2070-imut tunngasumik isiginnaagassiamik sanassimavugut. Qanormaa taanna isiginnaagassiaq ateqarpa? Tassa qanga ullutsinni siunissamilu. Tassa qulequtsiullugu nunatsinni ukiuni 300-nngortuni. Nunarput ukiuni 300-ni. Nunarput ukiuni 300-ni, tassa nunarput qanga taavalu siunissamut ukiut 300 taakku isigalugit. Ja. Ilinniartut ippassaq sungiusarlualeruttortut alakkarpagut, taanna takoqqaalaariartigu. Kom lige. Suliaqarama. Naamik, qaappallagit. Tuppappunga, susoqartoruna. Ilagukka ileqqipallakkit. Tit, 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 tit. Ai, akkipallalaaritsi. Takusassaqarpusi. Susoqaruna. Uppippoq. Ajortorsuit. Tassumiunngorpusi. Aap, tassa aatsaannguaq takuarput ilissi ilinniartut sungiusarluarsimarpasittorujussuuvusi. Qanoq ippa taamatut isiginnaartitsiniarneq aallullugu, Najakkuluk? Immaqa siullermik oqaatigissagaanni, taamatut isiginnaartitsineq misilittagaqarfiginagu pissanganartorujussuuvoq. Taama piffissami qanoq. Nammineq killissamik qanormaa taasarpaat. Qaangiiniarnartorujussuuvoq. Taava kisianni taanna ippassaq generalprøvemi takutitsinerput eqqarsaatigigaanni aamma angusaqarsimasorujussuartut imminut misiginartorujussuulluni. Tassa taamaappasippoq assigiinngitsorpassuit tassami. isiginnaartitsinermi atorpasi taavalu oqaatsit sorpassuit tikippasi. Ja. Nuka Ortu ilinnut qanoq ippa taamatut isiginnaartitsilluni? Uanga nuannaaqaaq, taamatut sungiusarneq annertooq, takutittussaagatsigu. Namminerlu rolleqarluta, nuannarisatsinnik, Illit maajuna suusaartutit? Kalaaliaraq 1980-ikkunni, immaqa oqarsinnaavugut inuusuttoq, aalisartoq, suuffusimatilik, Qaqortumeersoq. Nammineq inuttaa taanna uanga nammineq qamani sanaarivara. Aap. Tassa illit nammineq taanna inuttaa eqqarsaatigalugu taanna ikkunnikuuvat. Naikulu illimmi suusaartutit una? Uanga angakkuusaarpunga. Imaakkami inuit tallimaavugut 1700-kkunniittussat. Taava angakkoqartussaq Rosap taanna imaattornikuugamiuk. Taava rollinut agguataariaratta taava paasinarsigami uanga angakkuusaassasunga. Taava angakkuusaarpunga. Tassa ippassaq takusanninngaanniit ila nippit, qulliit, assigiinngitsorpassuit eqqaamasussaavasi. Qanga sungiusarnersi aallartinnikuuvoq? Ataasinngormat kingullermik aallartippugut. Taava sapaatip akunnera naallugu una. Taavalu una sapaatip akunnera aallartittoq aamma ingerlallutigu. Tassa piffissap sivikitsup iluani suna tamaat suliaripallapparsi. Nuka Ortu ilinnut qanoq ippa taamatut ilinniapallattariaqarlugu tassami? Siullermik aallarteqqaaratta, tassami ullut nalinginnaasutut ingerlapput. Ullut marluk pingasut siulliit qasunngilanga. Taava isiginnaartitsinissaq qanilliartornerani suliagut annertusinerani, inortuillattaarlungalu, malugivara qamuuna qasullunga. Suliarput annertuugami. Tassa tigusilaartorujussuusimavoq taanna suliarsi. Naakkulu oqarneratut killissami immaqa qaangiinerulaarneruvoq. Tassa ippassaq takusakka malillugit aamma quianartumik aamma akulaarsimavoq soorlu oqaatsisi ilaanni aamma quianartarput. Kisiannilu aamma immaqa oqaluttuarisaanersinni aamma taanna takutinniarsimavarsi. Taanna taakku qanoq illit eqqarsaatiginikuuigit isumassarsi? Tamaannganngilaq taanna uanga aamma piareersarfimmiut sammigakkit aamma qangaanerusoq ullutsinnut siunissamilu, aallutilaarnikuuriarakku aamma siunnersuut ukununnga siunnersuutigigakku. Siullermik nammineq fantasertik tunngavigalugu assertillu nassartik tunngavigalugu sungiusaqattaarput nammineq isiginnaagassiat sulioqattaarlutik. Taakkua isiginnaagassiat pingasut assigiinngitsut sanariarmassuk. Suliarujussuunissaa tassani takugakku, takusoriarakku taava siunnersuutigaakku soorlu qanga ullutsinni siunissamilu sanagutta. Taava taakkua gruppit pingasut avissaarteriarlugit tassa gruppit ataatsit 1700-kkormiut taava gruppit ataatsit ullutsinni naleqquttut, taava siunissami naleqquttut. Tamarmik immikkut sungiusarsimavaat pikkoringaaqalutillu. Taamaallaat uanga ilitsersulaajunnartarlugit sumut inissisimanissaa sumut ukua imaaliussi. Tassa alutornartorujussuuvoq qanga oqaluttuatoqaatigut taavalu aamma robotit taakku tamaasa ataatsikkut ilaapput. Tarisiami arlaatigut aamma taanna ilaatippiuk? Naa. Naamik, taanna ilaanngilaq. Siunnersuutigigaluarpaa soorunami kisianni aqutsisutut taanna tulluarsorinnginnakku. Aappi. Qanormi ippa uku atuartut taamatut isiginnaartitsinermut sungiusassallugit? Pikkoreqaat, pikkorissorujussuupput, oqalaavinnarluinnarluunniit tassa ingerlaannaq inissiniapallattarput rollimut, qununatik, mersernatik, pikkorissorujussuupput aqukkuminarlutillu. Aa. Ilissinnummi qanoq ippa, qanoq ilissinnut iluaqutaatigaa taamatut isiginnaagassiamik suliaqarluni? Sorpassuartigut alloriaataavoq. Aamma taanna immaqa tassaneereerami isiginnaartitsinermut sungiusarnitsinni. Taanna inoqatinut immaqa kiinnersinnaaneq. Taavalu inoqatinut ila saqqummiisinnaaneq. Sorpassuarnut alloriaataanissamut sakkussani imaattoq qanormaa ilinniarfigivarput. Ja. Nukoortoq aamma allaammi isumaqarpit? Aa, tassa sorpassuarnut ammaassisuuvoq. Ingammik namminermut. Inuiaqatigiinnut soorlu. Inuit ataasiakkaanulluunniit ammanerulerluni. Soorlu immaqa tunuarsimaarpallaarunnaarluni aamma taanna. Aa, immaqa. Tassa Taavalu aamma malunnarluni ila atuaqatigiilluta qaninneruleqqasoq. Assut. Ineriartoqatigiippasittugut. Taavalu taamaareerluta kisianni aamma taamaannerulerluta. Assersuutigiinnarlugu isiginnaartitsisarneq. Imaluunniit isiginnaartitsinissaq soqutiginikuunngilara taamatut oqarluaannarlugu. Taava Rosa aqutsisoralugu misilittaanitta sungiusarnittalu takutippaa isiginnaartitsineq nuannerunartuusoq uannut. Immaqa. Siunissami aamma eqqarsaatigisinnaavigit annerusumik aallunnissaa? Ippassaq generalprøvernitta kingorna eqqarsaatigaara soorlu immaqa piffissap ilaanni isiginnaartitsisartuuneq aallussinnaallugu imaluunniit isiginnaartitsinermut atuarfiit arlaat qinnuteqarfigisinnaallugit. Aa. Inuppassuarnummi taamatut takutitsisussaavusi, tassa ippassaq ilinniartunut takutitsivusi, taavalu unnugu innuttaasunut isiginnaartitsisussaallusi. Taanna eqqarsaatigalugu qanoq erpa? Qilanaarpugut. Ippassaq pissangarujussuariarluta ilinniartoqatitsinnut takutitsileratta. Inuppassuit paasigatsigit aatsaat aamma pissangateriarluta. Taava naammassinerani tamatta allanik piginngilarput taanna qaaqagu, taanna qaaqagu. Tassuuna aamma alloriaateqarsimanerput ersippoq. Tassa uerisimavusi isiginnaartitsinermut. Sunaaffa taama nuannertigisoq. Aappi. Allaanerulaarpoq. Ilissi aallarteqqaartussaagassi. Taava isiginnaartut takoreertussaallusi. Taava aallartinngilaarnerani sequnngeqqasussaagatta natermiinnangalluta. Taava takusinnaanagu qanormita inoqartigaa. Taanna pissanganaqutigivaat uagutsinnut 1900-kkunniittut, 2015-ikkullu nalaaniittut. Aamma illartarnera aamma nuannequtaagamik. Malunnarluni taanna isiginnaagassiaq suliarisimasarput ila nuannarineqarluartoq. Taanna aamma qiimmassaataasorujussuugami. Taavalu immaqa isiginnaartut taakku tupatsinneqarneri sinaaninngaanniit. Ersisaalaarlugit taakku. Naatsorsuutiginngikkaluarakku taamarsuaq tassami qisuariaateqassasoq isiginnaartut. Taava kisianni naatsorsuutigisaminngaanniit qisuariaateqarnerunerat uagutsinnut aamma qiimmaallatsitsigami. Taannami isiginnaagassiaq arlaatigut ingerlateqqikkusussinnaavisiuk? Qaangiuppat. Arlaannik takuteqqikkusussinnaavisiuk imaluunniit arlaatigut? Ilaana. Uanga taamaasiorusussinnaavunga. Uanga aamma filmiliorluguluunniit, soorlu isiginnaagassiaq sivisussusaatut 40, halv time, 30 minut, 40 minut missaani takissusilerlugu, isiginnaagassianngorlugu. Rosa, ilinnut tulluusimaarnassaa nuanninaarsimarpasittorujussuuaa isiginnaagassiornertigut. Suu, assorsuaq, nuanneqaaq aamma tupinngilara taama nuanneritiga tigulluaramikku ingerlaannaajussuaq tiguamikku tassa, isiginnaagassiami pulannginnitsinni ukua sungiusarsimavakka, qanoq isiginnaartitsinerup silarsuaa qanoq issinnaaneranut, taavalu timitta atorsinnaanerinut, arlaannik oqaatsigut puigussagaluarutsigit, qanoq oqariataarsinnaanigut, assigiinngitsorpassuit tamakku teaterteknikki sungiusaatigeriarlugit, taava ingerlaannaq isiginnaagassiami pulariaramik, ingerlaannaq sisusuinnartutullusooq illutik ingerlakkamikku. Nuanneqaaq pikkoreqaat. Tassa ilinniagassaq naammassigussiuk isiginnaagassiorussussagussi Rosamut sianiinnassaasi. Anisinngunngilagut. Nuanningaarmat, suu. Arlaannummi innuttaasunik kaammattuutissaqarpisi isiginnaartitsisarneq eqqarsaatigalugu? Uanga taanna oqaatigereerikkatta immaqa oqaatigisinnaavara. Isiginnaartitsineq misilittagaqarfiginagu ilaa nalunartutut imaluunniit qanormaa tunuarsimaarnartutut imaattoq misiginartorujussuuvoq. Taava kisianni imminut ajattalaarluni misilittalaarlugu, qanoq annertiginera imaattoq qanormaa malunnarpoq. Nukoortuamiit Naakkulu oqaasii taperserusuppigit? Aap, immaqa soorlu ammanerulerusukkaanni imaluunniit tunniussaqarusulluni misigigaanni inuiaqatigiinni. Tassa isiginnaartitsineq periarfissatsialassuuvoq. Qujanaq tamassamut pulaalaarsinnaagassi isiginnaartitsillu akutsoorisilu. Uagullu qujanaq. Uagullu qujanaq. Sammisassatta aappaatikeriartigu tassa arnaqatinoortuuneq anguteqatinoortuunerlu ullutsinni qanormita ippa. Unnuk manna pulaartumik aappaa tassa taanna pillugu oqaluttuaritilaassavassi Gerda Parnannguarlu tamassa. Qujan. Siullermik ilissi qanga naapikkassi? 2012-imi decembarimi naapippugut. Qanoq ippa arnaqatinoortuulluni soorlu innuttaasunik arlaannik oqarfigineqartarpisi? Uanga oqarfigitinnikuuvunga nalunnginneriga qanoq isigineqartarnersoq taamaattut. Ilumut taamaattunngorniarnersunga. Tassa imatut paasillugu innuttaasut suli tamanna immaqa paqumigilaartarpaat. Aat. Ingammik maani Sisimiuni malunnarpoq. Suminngaanniit soorlu sanilliullugu? Soorlu Nuumminngaanniit. Nuummi sungiusimasorujussuuat. Assersuutigalugu immaqa aamma Gay Pride-eqartarpoq Nuummi tamanna aamma immaqa iluaqutaasimassaaq. Suu. Ila suu. Suu. Qanoq ilissimi qanga paasinikuuisiuk arnaqatinoortuullusi? Uanga folkeskolemi aninngilaata taava aappaqalereerlunga anaanannut oqarneq ajuliisaqqallunga anaanaga pasitsareertoq. Oqarfigigakku, ajunngilaq Gerda, qangali nalunngilara, qatanngutitulli pikineq ajorputit. Taanna annilaangagilaartarnikuuvoq oqarnissaa. Suu. Ilaquttappimmi sinneri qanoq qisuariarfiginikuuaa tamanna? Qisuarianngillat. Taamatut isigiinnarpaannga. Parnannguaq illimmi? Uanga naapikkakkuli taamanili. Tassa illit qanittumi aatsaat. Suu. Arnaqatinoortuullutit paasivat. Ilaquttatit avatangiisitillu qanoq qisuariarpat? Siullermik ima nassuernissaa qanoq oqarnissaa pissangagisorujussuullugu kisianni qujanartumik tigulluarpaa. Paasilluarpaa. Ilissi isummassinni taamatut soorlu oqarputit illit Sisimiuni maani, taamatut arnaqatinoortut immaqa paqumigineqarnerat malunnarnerusoq. Arlaannik taakkununnga oqaasissavarpisi? Ila qanoq uagut una inuunerput taakku susassarinngilaat. Assigiinnapajaarpaat uagut oqarutta, illit arnamik aappaqassanngilatit anguteqatinnoortuuniarit. Assigiinnangajappat. Qanoq akuerinnartariaqarpaat taamaattuugatta allanngortissinnaanngilarput. Parnannguaq illimmi, Gerda taperserusuppiuk aamma taamatut? Suu, soorlu asanninni tassami, assigiikkami taamatut. Eqqarsaatigisarpigummi sooruna taamatut arnaqatinoortuunik, anguteqatinoortuunik innuttaasut akornanni sooruna taama paqumigineqartigisoq? Eqqarsaatiginikuunngilara. Immaqa ila qanoq tupigusuutigilaartaraat iluamik takussaanikuunngimmat. Aatsaat maannakkut takussaanerujartorami. Tassa nutaajummat taamatut aamma taaneqarsinnaavoq. Suu. Tassami aamma sumik imaattornera. Taamatumi soorlu Nuummi, immaqa Danmarkimi allalumi, taavalu Sisimiuni immaqalu illoqarfeeqqani allani nikinganerujussuaq taanna sumiguna peqquteqarsinnaasoq ilissi isummassinni? Naluara. Kisianni Nuummi arlaliulaaramik taava imminut ikioqatigiillutik, suleqatigiillutik, siuarsaasaramik. Aamma soorlu Nuka Bisgaard ila maanngarpoq. Taava suliniarluni taanna torrattorujussuuvoq. Arlaatigummi soorlu arnaqatinoortuunersi, arlaatigut aporfiginikuuisiuk suliffissinni arlaanniluunniit? Naa. Arlaannik aporfiginngilarsi taanna. Siunissarmi eqqarsaatigalugu ila arnaqatinoortut, anguteqatinoortut katissinnaalernikuupput, nunanilu ilaanni meerartaarsinnaalernikuupput. Ilissi qanoq eqqarsaatersortarpisi? Siunissaq eqqartortarpisiuk? Suu. Suu. Takorlooriartarpoq qanoq ila meerartaarniarutta qanoq iliussaagut, Danmarkiliussaagut, qanoq ilissaagut. Maanimi nunatsinni taanna eqqarsaatigalugu katissinnaalit tamakkulu arlaat qanoq igaasiuk? Imatorsuaq malinnaaffiginnginnakku uanga qanoq pilluarlunga aappariakku. Massakkut naammagaarsi. Inuunersi. Suu. Naammagaarsi. Naggataatungaatigummi arlaannik eqqaasassavarpisi? Naa. Innuttaasunut arlaannik apuussassavarpisi? Akueriinnassagaat taamaattuusugut tassami. Assigiinnaramiuk asanninneq. Inuit asaqatigiittut susassarinngikkaat tassami taamatut. Taavalu inuit suli qanoq nassuinngitsut ima qanoq nassuersinnaasut ila annilaanganartoqanngilaq. Aappi. Aappi, qujanarsuaq tamatuma pulaalaarsinnaagassi taamatullu oqaluttuariartorlusi. Qujan. Taakkuuppullu unnuk manna tamassami aallakaatissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, takussaagut.